Ha neuze e oan deuet da Vreizh d'ober ur sonadeg gant Nolwenn Korbell. Hag ur wech em boa kroget da vezañ dedennet gant ar yezh ha Breizh, yezh ar vro, em boa dibabet d'ober ar bladenn e kembraeg hag e brezhoneg e-lec'h e kembraeg ha saozneg. Peogwir ma fal evidon-me eo klask ober traoù nevez hag em eus merzet me zo aet skuizh gant klotennoù e-giz I love you, love me true, like Winnie the Pooh in Timbuktu. No, like klotennoù saozneg eo an Me 'm boa c'hoant ober un dra nevez. Met ne oan ket gwell fin peogwir 'm boa kroget da sevel kanaouennoù pa ne oan ket barrek er yezh. Neuze n'on ket barrek c'hoazh, goût a ran. Met bremañ emaon o vont da ganañ unan em eus savet er penn-kentañ pa on o teskiñ ar yezh. Evit mont en-dro d'ar pezh 'mañ lâret a-raok. Ar wech e oan 'barzh ar vag etre Bro-Gembre ha Breizh, e oan o tont da Vreizh, hag emañ merzet dre ar prenestr ur vag vras, ur vag kalz brasoc'h, ur pezh mell vag o tremen. Hag ar bag-se a oa o vont kalz buanoc'h hag em eus soñjet sur a-walc'h 'barzh ar vag-se e oa stalioù forzh pegement, ha sinema, pretioù, McDo, n'ouzon ket poull-neuial marteze, forzh pep seurt traoù. Hag em eus soñjet pegen aesoc'h 'vefe mont 'barzh ar vag-se peogwir e oa ken bihanoc'h hag e oa vont da lec'h all bihanoc'h. Ha me a-benn ar fin em eus soñjet e oan laouenoc'h da chom er vag, e oan laouen da vezañ etre Breizh ha Bro-Gembre a-benn ar fin. N'em boa ket c'hoant bezañ N'em boa ket c'hoant mont gant ar vag vras e-lec'h e oa kalz a dud. Ha neuze setu 'm eus savet an ton. Oh ma dousig faotez oc'h war ar vag e-kreiz ar mor diroll. Torret eo ar stur abaoe pell ha kousket eo ar c'habiten. Ar memes bag e-kreiz ar mor diroll. Chom ganin e-barzh ar memes bag e-kreiz ar.